Ɛn cä yɛ ner, cä yɛ ner, nɛy diaal ciarɛ jɛ. Cä yɛ ner. Mal ma Kɔŋ Lual Wuɔl, mal ma di̱i̱t, jal, jal mal ma gɔaa, jal bic kɛ biɛl. Lual Thecɔŋ, welcome. Pressure Kelemen, welcome. Ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ. Ba wa kä nɛy payä bɛ lɛt bä do̱ni ɣöö jɔrɛ lɔ ben jiɛk ti bä ti go̱o̱l lat. Kɛ ŋa̱ ɛ ŋotdɛ cäŋ däär wi̱i̱ni kɛ kä Africa. Jɛɛrä. Ɛn cä yɛ ner yɛn diaal kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔ̱a̱rä rɔ kɛ naan jɔk Kuoth kɛɛl. Welcome to Mɔn Nuɛri diaal ni muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɔ jɛn ta̱a̱dɛ mɛ cia nɛnɔ. A dɔl kɛ cikɛ gɔw ɔ dee kɛ dɔl. Ciarɛ jɛ. Ciɛ cä gɔaa lɛ ɣöö gaari kɔn, ala gaari kɔn kä Juba. Mi la kɔn a lɛr kɛ, kɛ ɣöö kɔn la kɔn ruac runi diaal ɛ ti. La kɔn ruac wuni. Cia bɛ ben kä yɛ bä nɔmɔ. Raandun mɔ, la kumɛdun mɔ, bɛ lɛt kä yɛ. Canɛ jɛ lat ɛlɔ̱ŋ, kɔn in kɔn tin la ruac. Canɛ jɛ lat ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kuith kɛn kɔn kɛn kɔn yɔ̱ŋ kɛ kɔn yɔ̱ŋ. Mi ci tuɔɔk kä Taban dɔ̱ŋ cia liŋ yɛn diaal. Mi ci tuɔɔk kä Taban. Bi kun cia liŋ yɛn diaal. Taban Dɛŋ Ga̱a̱c ɛn daan ɛn jɛn i̱ tɛm inɛɛni. Ko i̱ wa ji̱n i̱ mi wur kɔɔran. Tëëkɛ mi wur kɔɔru. Riet ɛmɔ la tiɛɛr jɛ ɛlɔ̱ŋ kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Riet ɛmɔ la tiɛɛr jɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ɛ riet kɛl mi cä lath wi̱i̱dä. Ɛn ɣöö mi wur kɔɔran tëëkɛ mi wur kɔɔru. Taban kanɛ ku thuŋ ciɛn Riɛk Macar ɛ tɛ. Kɛ Riɛk Macar yu ciɛn ɛ thilɛ mi ci ni ŋäth. Kɛ thok nath. Ɛ Riɛk Macar kɛnɛ na yu ciɛn ɛ tɛmɛ thilɛ mi ci ni ti̱i̱ti. Kanɛ ni kum. Kɛnɛ na yu ciɛn ni ɛn tɛmɛ bɛ gɔaa. Taban, a walɛ cɛ wä kualɛ rɔ. I̱ wek ɛ Nairobi, ca ku käp. Ca käp. Ca ku wä luɔc jɔk. Mɛ te ruac thokdan ɛ tɛmɛ. Dhɔrɛ ca go̱l, ca go̱l rɛc, ca dee nikɛ di la te jɔk ca disarm kɛn diaal. Ca päli ti tɔɔt te rɛcɔ kä puɔ̱nydɛ ca go̱l in cieŋ. Ɛn tɛmɛ ca ŋak duëël. Ɛn Taban Dɛŋ Ga̱a̱c. Gan Nyalam, rɛɛt Nyalam. Ca ŋak duëël ɛn tɛmɛ mi ruac kɔn ɛ tɛmɛ. Dec nian cuŋä ni dhɔrɛ la ɣöö ca go̱l kä ca tin dec ni kɛ tha̱a̱ŋkiɛn yakɛ disarm. Cäŋ ɛ dan mi ti raan video dä mɛ cäŋ ɛ cɛ tit mɛ cä wä kɛn diaal ba yɛ yɛn. La wa dɔ̱ŋ ɛn lat ɛn ɛmɔ. Cä wä kɛn gaari diaal ti ba yɛn kɛn diaal. Mi ruac kɔn ɛn tɛmɛ, ɛn tɛmɛ, ɛn tɛmɛ. Taban. Ca ga̱a̱k ni ɛ duëël. Ca dhɔr a go̱l kɛ dec ci rom. Ca dec ni ti la ti raar ya disarm ci duɔth ni ti tɔɔt ti rɛc. Min dɔ̱diɛn ɛn bä la min tiɛɛt ɛn dɔ̱diɛn. Passport ni kiɛn diaal ya kɛ käp kɛ gaari diaal. Nuɔ̱ɔ̱ri. Gua̱a̱n ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi lät yɛ kärɔɔdu la jäk yi̱ bɛ yi jäk. Passport ni kiɛn diaal täämɛ liɛm kɛ kɛ. Liɛmɔ kɛ ca tha̱a̱ŋkiɛn li̱m ni ca̱ŋ da̱a̱ri tha̱a̱ŋkiɛn wa mi liɛmɔ kɛ ɛn tɛmɛ teni kiɛ. Ci ta̱a̱ nath bi ŋa̱c, lakin kɔn ji̱ information ŋäcnɛ ŋu mi tuɔɔk exactly in tɛmɛ kä Juba ŋu mi tuɔɔk ɛ tɛmɛ. Passport ni kiɛn diaal ca kɛ li̱m, ca kɛ li̱m kɛn diaal thil ram ba go̱o̱r bi tekɛ passport. Ama Taban ɛ lar ɣöö Riɛk Macar dee yiɛn ciɛ raan Riɛk Macar dee näk ce̱tkɛ tɛmɛ Taban ca yiɛn. Taban dee aŋa yiɛn tɛmɛ ruac kɔn. Mi te kɔn ruac tɛmɛ, ruac mɛ ruac ɛn tɛmɛ ca yiɛn duel tɛ. Nar ma dit. Ɛn tɛmɛ yɛn kualɛ lar ɣöö riet ɛmɔ la yɛn ɛmɔ la nɛn kä ɣa̱ lɔ̱ŋ. Kä lɛ jɛ mal a gɔ̱a̱r mi cä thurɛ dee ka̱m raal a gɔ̱a̱r thi̱n ji̱n mi wuur kɔɔran ti mi wuur kɔɔru. Riet ɛmɔ ti riet kɛn mi tiɛɛt ɛlɔ. Go̱o̱rɛ jɛ dee nuääri jɛ, dee nuääri jɛ liŋ riet ɛmɔ jɛn la ya gɔ̱a̱r ɛn cäŋ cä thurɛ dee la nhial bä gɔ̱a̱r thi̱n. Mi wuur kɔɔran ti kɛ mi wuur kɔɔru. Kɛn a kulɛ jiö mi wuur kɔɔru ɛ lɛ ŋu. Cä wä ɛ duer. Duer ɛn lɛ di jɛn wuur kɔɔru. Wi̱i̱ kɛ mi wi̱i̱ wuur kɔɔran lɛ di duer wä duer kɛ mi wuur kɔɔru bɛ jiö wä lɛt kä duɔɔr ɛn duer. Taban ɛ ruac cie wi̱cdɛ ŋuk. Mi cie wi̱cdɛ ŋuk kiɛ ŋi̱i̱c täämɛ ca gak duel in täämɛ ruac kɔn. Ca gak duel in cuali duel in ciɛ duel in a Riɛk Macar gak thi̱n, ca gak thi̱n in tɛ. Ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ, thank you. Thank you, yɛn ɛ diaal, cɛ yɛn ner. Ciarɛ jɛ. Kɛn diaal liɛm wɛ passport ni kiɛn, kɛn diaal kulu. Kɛn ca wä thil ram mi niɛn kɛ passport ɛ diɛn walɛ mi bet niɛn te passport tɛtɛ kɛ nuɔri. Diaal. Ko nuɔri hä ŋuɛt dan cä kɔn riɛt inɛnɛ. Cäŋ ca nɛ ku puɔt ko cä la kɔn ɛ tin te nyieny kɛ kumɛ cäŋ jiö cäŋ ya nɛ ku puɔt bikɛ ku wä kä yɛ. Ba mɛ ya kɔn lat. Cä wä cäŋ ya nɛ ku puɔt ɛ kɛn yɛ kɛn ɛ guic cie cɛ ku lɔar ni minɛ bikɛ ku ben kä yɛ rɛy jɔ ba yɛ ku ben nyɔk. Lɛt kä mi go̱o̱r kɛ. Täämɛ Taban kuanɛ wa jäkä Taban canɛ jɛ dɛmɛ par a cäŋ a yäŋ mi näŋ ni jɛ ci kɔn a dee par. Kɛ ɣöö in ciën i̱ bi naar a ciën. Ɛ ciën ɛn ɛmɔ mi cɔal i̱ ciën kɛnɛ nuëër. Nuëër ɛ la latdä i̱ ɣöö kɔn i̱ canɛ nuëër. Bi ma la̱t bi wee dɔ̱ŋ i̱ dɔ̱ŋ i̱ ciɛ lät kä ŋak mal mi gɔaa lɔ. Lakin run bi wä nuëër bi bɛ wä ben kä ji̱. I̱ dɔ̱ŋ i̱ ci ŋak lät kä duɔ̱ɔ̱r mäni jɛ nɛn ɛmɔ bä bee kä ji̱. Tɛmɛ i̱ gar kɛɛl wä wurɛ. I̱ gar kɛɛl wä wurɛ. Passport ni gɛn diaal nɛ käp teni gɛn i̱ gar ikun. Ma gar kä ŋu cäŋ yɛn gar ikɔ jiäk inɔ. Kɛn cɛ wä jiɛ wurɛ gar ikun ci kɛn i̱ bi nyɔk cɛ wä ni yɛn wäri dhatu. Cɛ ram bi niɛn kɛ passport tɛtɛtɛ. Kä pa̱nykiɛn dhatu ba tha̱a̱ŋ yɛn wuɔc bä dek ri̱i̱ni ba kɛ wuɔc. Kä kɛn ya ba te ti ŋuan bi tuɔɔk. Kä cua garä kɔ cäŋ jiɛ garä kɛn wee garä kun ma. Kɛn canɛ kɛ bä par ci kɔn kɛ bä par wec gua̱a̱r thilɛ kɔn ŋuthin. Cäŋ ma latdä jɛ ɣöö latdä ni mi ci tuɔɔk bäth ci Ci nɛ dee kɔn kɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö nɛ ti näkɛ nɛ kɔn. Cikɛ Nuer kɛn cikɛ Nuer ŋäc yɛn mi cɔal i̱ Nuer la latdɛ. Mi nɛ na jiök ɛ wuni Nuer ɛ jɛn thuk kɔn kä jɛn yɛr nyin kɔn Nuer. Kɛn cikɛ Nuer. Ɣöö ca na lueek ni inɛnɛ kɔn i̱ cuanɛ rɔ cieŋ jiäk cu Nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn cieŋ cä wä wi̱i̱ nath, cä wä wi̱i̱ nath kulu kulu kulu. Ruacɛ mɔ ɣöö ca lat mëëdan ca lat ka̱m ni Kuoth Nhial. Cä wä wi̱i̱ nath. Taban kä ma ci Riɛk Macar a yo̱ ciɛɛn ni ɛn täämɛ. Ci Riɛk Macar a yo̱ ciɛɛn a cäŋ ni luk Riɛk Macar kɛn ni thuɔ̱k. Kä ŋa̱ri diaal a yo̱ ciɛɛn a Riɛk Macar kɛ luk Riɛk Macar a thuɔ̱k. Ɛ tha̱a̱ŋ kɛn ba wä luŋ ni kɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ciɛn Taban ɛ tɛ. Ca yiɛn already. Ca gak duëël already cɛ bi bɛ raar. Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn a go̱o̱rɛ ci kɛn a jek. Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn a go̱o̱rɛ ci kɛn a jek ya kɛ ɣöö ji̱n. Mi guur bi thil luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la go̱o̱ri yɛ ji̱n. Ji̱ raan wä bi thil luɔt i̱ bia ram mi thil luɔt la lät i̱ ji̱n. Canɛ jɛ lɛt kärɔ̱ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wä banɛ thil luɔt. Tëë canɛ joc, tëë canɛ joc, tëë canɛ joc, tëë canɛ joc ni kɛ juc juc. Cu kɔrɔdan bɛ luɔr baaŋ. Wa kä Kiir ɛn cä gaak bɛ wä kä Kiir, bɛ wä kä Kiir, bɛ wä kä Kiir. Wä kä Kiir ni tɛn tëëdi. Mi bi kulɛ ŋuäär ni dee ken wä kä Kiir in täämɛ jɛn ɛn ci ku tuɔɔk täämɛ bi lɛ ŋuäär ram mi ken wä kä Kiir in täämɛ. Malɔ gɔaa lɔ malɔ cä yɛ ner. Taban cɛ banɛ go̱rɛ wä banɛ eliminate ti kä kual ja kual eliminate ni kɛn wä ca yian duel tɛ ŋi̱i̱c jɛ. Ma ruac kɔn tɛ wä ya dhɔr a go̱l ca dee ni kɛ tha̱a̱ŋ yɛn di tham ca gak duel ɛni ken yɛ ŋa̱c. Ma ruac kɔn tɛmɛ ca gak duel. Ko wa rɔɔdɛ kual a walɛ cɛ rɔɔdɛ kual kä Nairobi. Jɛn kual a rɔɔdɛ. Ca wä käp kä airport. Ca tɛmɛ ca dhɔr a go̱l. Ca dee ni kɛ disarm ti tha̱a̱ŋ kiɛn ti lɛ cieŋ la te raar jɔk mi a kɛ disarm kɛ diaal. Ca puɔ̱nydɛ ca gak rɛc. Cäŋ ɛ dan cä lar ni mëë cäŋ ɛ ɣöö gaat diaal ba kɛ yɛn. A jɛn ɛ gat Ruth Gatkuɔth cɛ pi̱k ɛ mi ri cäŋ i̱. Mëë cɛ rɔ bar ri cäŋ i̱ ɛ ku la ram a wä bar rɔ bar rɔ tëë cä rɔ mi tëë mi liŋ bä duɔk guɛɛt cɛ rɔ bar walɛ ŋu ɛn mëë. Cä rɔ mi cä liŋ ɔnɔ kɛn diaal go̱o̱r kɛ kɛn pi̱k ca nɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn lakin ku kɛn wä bar kɛ rɔ kä thilɛ thɔrikɛ kɛ na ci kɛn ɛ lɛt kɛ rɔɔdiɛn. Ko ɛ wur jäŋä yɛ ku lar ɛ ɣöö Nuääri ti kɛ ti thil luɔt moc kɛn kɔn kathara. Ɛ jɛn tɛn yɛ wi̱cdɛ ku rietkɛ. Bakɛ yuur lɛl bakɛ juɔc dɔɔr bi ja̱ŋ rɔɔdɛ wi̱i̱diɛn mi gɔaa mi thil Nuäär mi bi wi̱i̱diɛn la bak. Ɛn ta ca wä passport ni kiɛn diaal thɔlakɛ a thil ram tekɛ passport tɛtɛtɛ. Ca tha̱a̱ŋ kiɛn thɔl mi caŋ da̱a̱ri tha̱a̱ŋ kiɛn ka wä mi thɔl kɛ ni̱n tɛmɛ kɛ wäärä mɛ. Kɛ ta̱a̱ malum mi gɔaa, malum mi gɔaa. Ɛ mi lɛr ɛn tɛmɛ, ɛ mi lɛr ɛn tɛmɛ ŋa̱cɛ jɛ. Cä ŋa̱c ɛ mi lɛr ɛn tɛmɛ ŋa̱cɛ jɛ. Mɛn mi lɛr dhɔt Taban ɛ tɛmɛ, ɛn tɛmɛ ŋa̱cɛ jɛ. Nɔmɔ ciɛ mi jiääk Taban cɛ rɔɔdɛ jek ɛ jɛn inɛnɛ i̱ pɛlɛ lɔ̱ŋ. I̱ nyirɛ nɛy ti kɔn ti la nuɔ̱ɔ̱ri tin dee la nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ri kɛ ruac ɛ ruac ɛ Bentiu mëë jɔk kä Bentiu cäŋ i̱. Ruac ɛ di cäŋ i̱ mëë wëë kä Bentiu ruac ɛ di mëë jälɛ kɛ rɛ ja̱a̱n ɛnɔ mɛn ɛ cɔw Bentiu ruac ɛ di cäŋ i̱. Ruac ɛ di mëë ku kɔn ɛ guic ruac ɛ ruac kɛ jɛ. Lɛl ɛ guic ti mi dee lɛ jek. An guic rɔɔdɛ ti mi dee lɛ jek jɛn Taban ti duɔɔr mi dee la riɛkdɛ guic rɔɔdɛ la lɛ ra jek ɛ thil mi dee riɛkdɛ. Ɛn ɣöö i̱ dee lɛ gaak dueer ɔ walɛ jɛn cɛ dee believe. Cɛ dee believe. Wut jäŋä bɛ nyuɔth kɔn kɔn diaal ce̱t. Ani mi ciöt i̱ cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ ani mi ci jäl kɛ jɛ. Kuɔn naath jiök ɛ mi lo̱k kɛ lo̱k ni mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ca lo̱k ni ŋak mi cɔal i̱ gɔɔk kui̱ ruac. No. Lo̱k kɛ ni ɛn ciöt i̱ te ji̱ mɔ mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɔ. Ɛ jɛn na̱k kɛ nɛy diaal kɛ jɛn i̱ ba näk ji̱. Gua̱a̱k kɛ Taban ɛlɔ̱ŋ ɛ nhɔakä jɛ. Nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö Taban ni ca gaak dueer ɛ tɛ. Kɛl mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ mi la wa tëëk mi nhɔk raan. Ko ja̱ŋ cɛ ŋar. Ja̱ŋ ɛ wut cɛ lar ɛn South Sudan bɛ kɔn dhil yi̱k. Juuc thi̱n kɔn wäri. Bɛ kɔn päl ɛ canɛ jɛ lar i̱. Ɛ canɛ ko̱o̱l luäŋ ɛ gɔaa kiɛ cɛ kɔn kiɛ ci kɔn ɛ kuanykɛ. Ɛ jɛn ɛ kɛrɛw. Ya canɛ ko̱o̱l luäŋ ɛ gɔaa ɛ canɛ jɛ juuc ko̱o̱r kiɛ canɛ jɛ nyuɔ̱th ko̱o̱r mi gɔaa kiɛ ci kɔn ɛ kuanykɛ ɛ kɛrɛw. Ɛn täämɛ gat Nyalam. Rɛɛt Nyalam ɛn täämɛ. Ca ni rɛɛt du täämɛ. Dee na kɔn te ri̱i̱r ri̱i̱r ni raan kiɛ ri yɔp lɛ wä wi̱i̱ rɔ bar. Yɔp wi̱i̱ rɔ bar. Wä nani. Wä nani. Duɔk guɛ jɛ rɛ mi cä liŋ i̱ wa rɔ bar. Dee na rɔ bar kɛ leŋ. Ta̱a̱ ni thi̱n dee yɛ rɔ bar le. Tɛmɛ liɛmɔ ni passport ni te ni kiɛn. A jiɔ ni ŋun passport. Lotdɛ ni ŋun tɛmɛ mi lotdɛ kä kɔn nuɔri. Ɛn wä bi wuni ti di̱t ti dhuk dhuk bi kɛn rɔɔdiɛn jakä ja bi kɛn thil luɔt. Ɛn tɛmɛ. A lo̱r wa ila ni cok dueer. Wa la ni cok dueer a lo̱r thilɛ mi lat ɛ lɔ. La ni cok tɔɔc. Wa nhɔakä duɔ̱ɔ̱r duŋ gaat ni nɛmɛ gaari. Ci nhɔakä yɛn dhoŋ mi ken yɛn ɛ nɛn. Nhɔakä jɛ kɛ dhoŋ mi ken yɛn ɛ nɛn. Kona ruac kɔn ɛ kɛ lat kɛ ni wä canɛ yɔ̱ŋ. Ruac kɔn ɛ kɛ lat kɛ ni wä canɛ yɔ̱ŋ ɛ wa kɔn yɔ̱ŋ. Kɔn ɛ ti la ruac ti ja̱ŋ mi lɛ ti jiäk ɛ wa kɔn yɔ̱ŋ. Dee kɔn ɛ wec. Wä dee wä göl duel wä lɛ Taban. I don't believe that. Cɛn I don't believe. Kä baadɛ kɛn diaal ɛ cuarɛ wa ram kɛɛl ɛ kɛn diaal. Ɛ kɛn diaal. Ku ruac bɛ ca lat ni ni̱n ti. Ca lat ni cäŋ ɛ wuni kɛn ɛ diaal ti ba käp kɛn diaal kulu ba kä yiɛn kɛn diaal. Tɛmɛ. Ya nas. Thank you. Yɛn ɛ diaal ŋuan a tɔ. Cia ben ɛlɔŋ a gɔaa kä cia rɛc ŋuan yɛn ɛlɔŋ. Tɛmɛ gaat kɔn cikɛ te rɛy, cikɛ te wi̱i̱ maac. Cikɛ te wi̱i̱ maac la wa cu lam a wä. Te kɔn wi̱i̱ maac, te wi̱i̱ maac. Mi kualɛ nhɔk wä Taban dɔlɛ Riek Machar. Ci Ŋundɛŋ wä di ɛ. Tëë dit Ŋundɛŋ mi cɛ kɛt. Kɛ wä yui bil. I̱ bia nyuur luac jök thia̱a̱ŋ i̱ bia jiɛk yɛn wadu. Luac jök thia̱a̱ŋ ɛ thiec yɛn. Jɛn i̱ bia wä jiɛk ni yɛn a wadu luac jök thia̱a̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n mi lätdi na kä ti jiäk. Cu jɛ di wä mi jiäk cɛ bä ben ŋi̱ ji̱. Believe me, my people. Mi lätdi raan kä mi jiäk. Cu jɛ di wä mi jiäk cɛ bä ben ŋi̱ ji̱. Mi jiäk bɛ ben ŋi̱ ji̱. At any time. Ɛn mi ci la̱t kä ram mi bɛ wä ben ŋi̱ ji̱. Nɛ na rɔ kulɛ wä kual a rɔɔdi di. Taban nɛ kulɛ wä kual a rɔɔdi. Kä jɛn ɛ kɛn ɛ ni kɔn i̱ yɛn a, ɛ kɛn ɛ ni yɛn a, mäni mi ca na yɛn ɛ tɛpɛ kɛ kɛn. Dee kɛn kulɛ wä kual a rɔɔdɛ kual rɔni. Kä kɛn ɛ ni yɛn a, mɛ bi na nuɔ̱ɔ̱ri cuuc ɛ tɛpɛ kɛ kɛn Tabani. Lo̱l kar kuɔn. Cä mi jɔn ca ku ŋuɔk kɛ ciɛ kɔ ca ku jiök yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Bi kɛn kulɛ lɛli ci kɛ rɔ yar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri gua̱a̱mä. Kä kɛn din kɛ tin ca lo̱k gua̱a̱m mi ti bikɛ kulɛ wä nikɛ nɛɛt. Bi kula ŋa̱a̱ni kɛn bi kula ŋa̱a̱ni. Mi ca bi ku ɛn gua̱a̱ ɛ kɛn ti mi di̱i̱t mi tekɛ. Jɛ nɔn ca ku wä tɔt kɛ kɛ. Kɛn kui̱ kɛn kui̱ ɛmɛ yar i̱ kɛn kɔn thuk ɛ näk. Ku la ŋa̱a̱ni kɛn. Nɔmɔ gaat di a la̱t kɛ kɛ canɛ kɛ ciɛn. Canɛ ciɛn ikɛ. Ko kɛn nakä dholi waŋkä dholi kɛ rɛy nhiali kɛ gin cimni. Da̱kä cieŋ duel wal ji̱ na diaal thuk kɛ lia̱a̱. I̱ kɛn i̱ mi gɔaa. Wä kɛn kɛ mi cot kɛn i̱ jɛ, wä kɛn kɛ mi cot kɛn i̱ jɛ. Riek Machar mi kuɔn a la ciɛn ni cäŋɛ ni kuɔm kanɛ ni kum. Mi cɛ na yu ciɛn ni kɛ gua̱a̱ tɔɔdɔ cäŋɛ ni kuɔm ŋul ni jɛ luäk. Ku yɛn a guic gaari wec gua̱a̱r wuni mi la cual dhɔrun. Wec ciɛn na wec la na ciɛn mi cual wec. Wä jɛn mi jiääk. Kä mi la cɔal i̱ lueek Kuɔth ɛ kɔn i̱ cɛ wä cu gua̱n thieekä du naŋ luɔm kɛ kac. Ruac ɛmɔ ɛ rien bi bumbum. Gua̱n thieekä du ŋa ɛ raan mi la raan mi ŋäc ji̱ wala i̱ ɛ raan cu jɛ wä moc kɛ riɛk kɛ kac. Duŋ Taban gɔaa ɛ nhɔakä jɛ. Wee a Taban yiɛn gɔaa. Kiir Mayardit ɛ kɛ yiɛn ni kɛn diaal ɛ bɛ thiɛ kɛɛl. Mi luäŋ ɛ kɛ yiɛn ɛ kɛ yiɛn ɛ bɛ kɛ yiɛn. Ku mɛ ci dhɔran thiɛ luɔt kɛ jɛ ɣöö ci kɛn Kiir Mayardit rɔ moc kɛ nɔɔk. Ci kɛn Kiir Mayardit rɔ jakä wut mi bumbum. Mi gun wääri lɛ thuk kɛ näk. Ci kɛn ja̱a̱ŋ kulɛ wä jakä ja̱a̱ pa̱a̱t kɛn wääri kɛ puɔ̱nydiɛ. Nyin Kiir Mayardit yɛn a Bol Mel ni ca nyaadu. Yɛn a kɛ kɛn diaal ŋo̱r yɛn yɛn idiɛn pal cuarɛ tɛ mi pal yɛn ɛ yɛn a kɛ bɛ thiɛ kɛɛl. Jɛn mi kɛn kulɛ ŋa̱c ɔ ci kɛn lɛt kɛn ci kɛn wecdiɛn däk. Share jɛ very important video, share jɛ yɛn ɛ diaal ŋuan tɔ. Thank you, wec gua̱a̱r. Min an a lat a yɛ min bäkɛ ɣɔaa kɔnɛ mɛ ba ɣɔaa kä nɛ tɛmɛ. Ɛ 2:43. La wä payä bɛ lät cua kɛ bɛ jäk kɛ ni ɣöö tɔ lät kɛ. Cua kɛ guic bä mi ŋuɔt ɛ ji̱n ɛ kɛ kualat. Kɛ wä tëë wi̱i̱dɛ kɔŋ ti ŋuɔt ɛ cäŋ däär kiɛ thok thiaŋ kɛnɛ ŋu ɣän gɔaa wi̱i̱dɛ kɔŋ cäŋ ɛ gua̱a̱r wi̱i̱dä thilɛ riɛk. Ɛn jɛ lat ni ɣöö ca Taban ya göl cäŋ. Ca mec kɛ diaal ti ca buɔ̱m ni mɛn te raar ya ca disarm kɛ li̱w. Ki duɔth ni ti tɔt te rɛy kal. Liɛp kɛ ni garaar mɛn te kä Kiir ŋu mi bi tuɔɔk. Ɛn jɛ naan go̱o̱r ɣöö bä ma lat kɔn ɣöö Taban. Cɛ pek lat cɛ jek. Pek lat mi lɛt cɛ jek. Yeah. Report ɛ wä payä bɛ ka̱m kä gua̱a̱th tɔɔt ɛ payä bɛ lät. Kɛ ɣän ba lät kɛ thaa kɛl wi̱c wuɔyɔ. Cua bɛ yɔt kä kɛ jɛn report mɔ. Cä wän ɛmɔ lɛt ɛn tɛmɛ ca wä lɛt ɛn tɛmɛ mɛ ruac kɔn cä wä okay kä thil riɛk. Taban ɛ wä dee lɛ käp. Cä na kä thiec kä ŋum mi kap kɛ jɛ. Ca wä cɛ wä kual rɔɔdɛ walɛ ca wä käp. Kä airport ɛ jɛn wëë kä Nairobi kual rɔɔdɛ. Ca wä luɔc jɔk kä airport. Ɛn jɛ cua gua̱a̱th tɔɔt inan. Thilɛ mi ci ni tuɔɔk ɔnin gua̱a̱th ci talimat kuɔ ben. Cua dhɔr cu kuɔ wä go̱l kä cua kä wa kua mi kua disarm. Ɛn i̱ ciɛ tuɔɔk wä ba yiɛn. Ɛn jɛ jɛn naan te thi̱n. Mɛni dɔl ni Riɛk Macar ni ɛni mɛni jɛn bä cɛ ro̱ŋ thi̱n. Mɛni jɛn ɛni cɛ ro̱ŋ thi̱n gan nyala. Ka ti kɔn diaal bi kɛn nɛni waŋkiɛn tɛt ɛ jäŋ. Ko raan mi ci rɔɔdu pal raan mi gua̱n tɛɛru. Gua̱n tɛɛru mi ci ji̱ jek kä ji̱n cia kɔn nyieny cia ti jiäk la̱t yɛn ɛ jɛ kä ci rɔɔdu pal ɛ la yi wa̱a̱ lät ɛ kä mi go̱o̱r. Yɛn ɛ diaal ni ciarɛ jɛ ni yɛn diaal ni yɛn ɛ ŋuan ɛlɔ. Ni ɛ dee ciɛɛr bɛ wä ni bɛ wä lɔŋ alɔŋ ala. Yarɛ ni yɛn diaal. Ɛ very breaking news, ɛ breaking news mi di̱i̱t. Gua̱a̱kɛ Taban ɛ nhɔakä jɛ. Nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ.